Bhí Féile na Cincíse á Ceilire I Mála Bhórna I gcraoladh nGaeltacht Mhúscraí ag deireadh seachtaine. Ceantar na himachtaí bowú a eagraíodh ná an rith don spraí, agus ráha idir ráis 3 km agus 5 km ag na ranfartathe. An amachta bhí siúl an seo in ómh ná rith don spraí. Thaithin an rig go mórlam do bhar go raibh mé in ann 5 leapa rith. So bhí míid ag rith 5K agus is féidir leat sodaíocht a rith nó siúl agus is féidir leat crack a bheith le de carda. Is even le an rith don spraí, mar bhí mé le a carda agus bhí míid in ann spraí a bheith going ag rith. Is bralam a bheith le a carda ag rith agus ag siúl agus i ggéanamh gacróid agus tá uachtaróta ann freisin. Well is soch an táchtaá leis an éile seo ná soch rá leis an daoine agus soch aitheantas le thuút an éile seo, mar ní Harlín sin dóla man éon áteile náí ripír. Tá fréamhacha fada ag a bhéile sa gantar mar lámór pobl in ionóir níomh gobnet, agus tá sí ag fás arís le blianta beaga anuas le himachtaí spraíúile agus cultúrtha don phobal ar fad. Conor O'Donnell nuacht Cúla4 Baile Bhórna.